tao. Naimbag nga orasyo, papagayam. Ita gundaway, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan ditoy dramatayo. Biag ti Tao. Pare Dino, makaruartan ditoy pagbaludan. Wen ngarud, pare. Talaga a naayat ti Dios. Ammok nga isu ti nangtulong kadata, ta nagbabawiantan dagiti nagbasolanta, pare. Wen nga agpayso, ket agyamanta iti Dios. Kamaudiananna, nasungbatanen ti nabayagen nga ikarkararagta, pare. Wen, pare, ket agyamanta unay iti Dios. Mina, baket, kailiwkay unayen. Kailiwdaka metten, Gino. Ay, agyamanak, makadennadakan iti agnanayon. Agselebrartayo. Agpartitayo iti baboy. Kas pagyamantayo iti kinasayaat ti Dios kadatayo. Gino? Daytoyen ti sungbat ti kanayon nga ikarkararagko kabayatan ti kaaddak idiay pagbaludan. Ay na, maikawaka talaga. Sabalika itan. Talaga a nagbalbaliwkan, lakay. Banag a pakaragsakak iti kasta unay. Wen, baket. Ni Apo Dios ti namagbaliw kaniak. Adu ti nasursurok maipapan iti sasao ti Dios bayat ti kaaddak idiay pagbaludan. Lakay. Isu nga ita ta pinatgan ti Dios ti kiddawko. Subalitak dayta babaen iti panagserbik wenno panangikasabak iti sasaona. Isu a sika, pangaasim, ta dika agliway nga agkararag, baket. Wen, talaga a kasta ti ar-aramidek. Talaga a naragsak ti agserbi iti Dios, ania, Pare Gino? Wen, Pare Dino. Sabali a talaga ti ragsak a mariknam no ti Dios ti agtaeng iti kaunggam. Wen, pare. Isu nga itultuloyta koma ti agdayaw iti Apo. Wen, pare. Inkarita dayta idi addata pay idiay pagbaludan. Isu a masapul a tungpalenta. Ay na, Mare, kamaudiananna, makadennatan iti agnanayon dagiti asawata. Wen ngarud, Mare. Ket ammom, ay na, nakaragragsaka. Nakarkaro pay kaniak, a. Ngamin, nakaruaren ti asawak iti pagbaludan. Ken saan la a dayta ti pakaragsakak, Tina. Namimpinsanen a nagbalbaliw ti asawak. Uray ni Dino nga asawak, Mare. Ay na, nakasingsingpeten. Kasla saan nga isu tay sigud a tiprong nga asawa. Ay na, daytoyen ti sungbat dagiti kararagta, Mare. Wen a, Mare. Ket sapay la koma ta agtultuloyen ti panagbalbaliw dagiti asawata. Gino, pudno gayam ti damag a nakaruarkan idiay pagbaludan. Wen, Tata Goryo. Ket ania ngay, mabalin manen a? Ania ti kayatmo a sawen, Tata? Nakaruarkan, di mabalin manen ti agbasol. Saanen, Tata. Nagbalbaliwakon. Ehe, imposible met daytan. Agtalnaka man. Sao-sao la dayta, baliw-baliw. Awan dayta. Saan man, Tata. Nalawlawaganan ti nakaullaapan a panunotko. Naammoakon ti sasao ti Dios. Ken adu ti naadalko, isu a nagbalbaliwakon. Mangaskasabaka metten. Ay, madinsa. Maday, saan a maibagay kenka. Silang a denggen. Nagpaiduma a ragsak ti mariknam no addaka iti Apo, Tata. Isu nga agbalbaliwtayon. Ta adda pay gundawaytayo nga agbaliw. Ehe, agtalnaka man met dita. Makaisemak. Maday, sumgarak kadagita nga ibagbagam. Pati kadi met sika. Mangaskasabaka metten. Dinaw. Awan dakesna no ibunannagtayo ti sasao ti Dios, Tata Goryo. Talaga, sabalikayon, a. Saanen a dakayo dagitay sigud nga am-ammok a Gino ken Dino, a. Pinarsuanatayo ti Dios tapno agaramid iti nasayaat para iti pakaidayawanna, Tata. Mabalinyon sa met ti mangmisan gapu kadagiti bagbagayo. Tata? Ay, agtulagkayon a ken ni Gino. Ta mangipatakderkayo iti simbaan. Pasensiakayon, ha. Ngem saan a pagaangawan ti maipapan iti dayta a banag, Tata. Naimbag man ta saankay a nauram iti kasta nga ibagbagayo. Ken no ex-convict kayo. Agbalinkayka a mangaskasaban. Imposible, tukak! Agyamanak, ta inawatdak manen a kas driveryo, madam. Agyamanak iti panagtalekyo. Wen, talkenka, ta sigud met a drivernaka daydi asawak, Gino. Isu a sige, imanehom ti maysa a jeepmi. Agyamanak, ma'am. Kasapulak a talaga ti trabaho. Agtalekak kenka. Ket sapay la koma ta dimo dadaelen dayta a panagtalekko. Wen, ma'am. Ikarik. Ay, apay nga impaiggemmo ken ni Gino diay maysa a jeepmo, kabagis? Ammom la ngaruden ti sigud nga ugali daydiay a tao. Nagbalbaliw met siguron, Manong. Kabagis aya. Damo la dayta. Ngem no agbaybayag, agsubli manen ti sigud nga aramidna. Manong. Apay dika nadidigra? Inton aramatenna manen ti luganmo nga agtakaw. Saan met siguro, Manong. Ita ta nasapa pay, bawiem ti lugan. Ipamanehom iti sabali. Basta saan a daydiay a tao, ta sigurado, maulit manen ti inaramidna idi. Ikkantayo iti tiansa nga agbalbaliw, Manong. Simmingpet metten. Ita laeng dayta kunakto met. Aginsisingpet la ita. Ngem inton agbaybayag, balik sa dati manen. Nay, papanam, Dino? Biblia manen ti iggamam. Intay makimisa, Tata. Idi, bote ti arak ti igpilam. Ngem ita, Biblia metten. Wen a, Tata. Kasta talaga. Kasta talaga dagiti aginsisingpet. Ha? Dagiti agintatan-ok. Ngem rinuker met gayam ti aramidda. Tata? Umayka ketdi ta agsiatta. Insardengkon dayta a bisiok, Tata. Ay, umayka ketdin. Daytoy, daytoy. Maysa la ta agay. Sige, pagustuankayo, Tata. Ngem maysa laeng, a. Wen kadi. Isiatmo. Ala, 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 itugawmo. Agsangota man. Ay, ay, naapo, lakay. Nabartekka? Ala, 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 sumrekkan. Pasensiaka na, baket ta napasuboak. Ay, apo. Ania ngay ti kasta nga style mo? Nabartekka. Nakaigpilka iti Biblia. Diak met ngarud napagkedkeden ni Tata Goryo. Sorry, baket. Pare Dino, kitaem a. Makaliplipatkan sa metten. Awan, pare. Diak kayat ti mauyawyaw. Ania? Nagbaba ti pagkitkitaan dagiti tattao kaniak. No daytay nasingpetak. Maymayat gayam no agbalinka a dakes ta gumato ti panagkitada kenka. Dino, dika koma paalilaw iti awis ti lubong. Nagbalbaliwka ngaruden. Apay a subliam pay laeng ti sigud a bisiom? Awan. Boring ti biag no nasingpetka, pare. Pangngaasim, Dino. Liklikam ti dakes. Nalawlawagankan, saan kadi? Wen a, ngem boring ngarud. Ken kagurak ti mauy-uyaw. Madi ti aginsisingpet ta bakla ti panagkitada kenka. Diak met kayat nga awagandak iti bakla. Palagip laeng, kabagis, a. Agannadka. Paliiwem ni Gino. Ta amangan no agpaspasimple laeng. Amangan no ar-aramatenna laeng ti panaginsisingpetna tapno makaluban ti rinuker nga aramidna. A? A? Apay, Manong? Ania nga aramidna? Ay, ket ti sigud nga aramidna. Holdaper, wenno agtatakaw. Manong, dakkel ti panagtalekko ken ni Gino. Ammok a dinan sublian ti sigud nga aramidna. Iti kunam, a. Ngem dimo la ammo no ania talaga ti diskartena met. Kitaem ni kumparena a padana nga ex-convict, a. Naginsisingpet la idi damo. Ita, sinublianna manen ti sigud nga aramidna. Manong. Isu a paliiwem daydiay a Gino. Sapay awanen ti asawam. Kasano no lukuennaka? Awan ti mangisakit kenka, ta natay met ti asawam. Ay na, Mare, naimbagka pay. Nagtalinaed ti kinasingpet ni Pare Gino. Ngem ni lakayko, awanen. Nagsubli manen ti sigud nga aramidna. Wen kano ngarud, Mare. Naistoria ti asawak dayta. Ay na, Apo, agproblemaak man ngaruden a, Mare. Kanayon a nabartek ti asawak. Sapay sabali ti bartekna. Humamon iti apa. Ay, ket dimo sardengan a bagbagaan a, Mare. Ay na wen, Mare. Kasta met ketdi a ti ar-aramidek. Naimbag pay ni lakaymo, ta nagbalbaliwen a namimpinsan. Kaasi ti Apo. Nagbalbaliw metten. Sapay koma a, ta agtultuloyen ti panagsingsingpetna. Dino, lakay. Awan bagastayon. Ay, ket agdiskarteka met a. Siak la aminen. Ha? Dayta ti madi kadakayo a babbai. Ta dakami lattan a lallaki ti namnamaenyo a mangipaay iti amin a kasapulan ti balay. Makitinnulongkay met a. Ania? Ay na, talaga a nagsubli manen ti sigud nga ugali ti asawak. Addakan, Gino, lakay. Wen, baket. Adtoy ti napasadak ita nga aldaw. Mangibatika met iti allowance mo, a. Saanen. Gatangem amin a kasapulantayo ditoy balay, baket. Pasensiakan, lakay. Dikan matulongan nga agtrabaho ta ni masikogak metten. Diak kayat nga agtrabahoka, ta mabannogka. Amangan no maapektaran ti sikogmo. Ay na, agyamanak a talaga iti Dios. Ta sika ti intedna a katakunaynayko iti biag. Nakasingsingpetkan, lakay. Kasta met kenka, baket. Nakasingsingpetka nga asawa. Yes! Nangabakak manen. Akukusek manen ti inabakko na. Ep, ep! Dino, dika agsaw a. Apay ti kunam diak masipsiputan ti ar-aramidem? Isublim ti tay a. Saan a, inabakko ngaruden. Isublim dayta kunak. Mandiak, inabakko ngaruden. Saorka talaga. Anay ko, apay nga agdanogka ngay? Immukaw. Anay, anay, kutsilyo. Daytoy ti pangbalesko kenka a lakay. Pakawanendak koma, madam. Didak koma ipabalud, pangaasiyo. Masapul nga ikarom ti nagbasolam, Dino. Kasdiay lakalakana ti panangpukawmo iti kabsatko! Pakawanendak, madam. Pagbabawiak daydiay nga inaramidko. Basta ikarom ti nagbasolam! Dino, apay a naaramidmo ti kastoy? Nailaw-anak, baket. Nagbalbaliwka la ngaruden. Ngem no apay ngamin a sinubliam manen ti sigud nga aramidmo? Ania ngay? Mabaludka manen! Diak kayat ti pagbaludan, Tina. Diak kayat ti mabalud. Anusam a, ikarom ti nagbasolam. Nakautangka iti biag ti padam a tao. Isu a bayadam daytoy iti pagbaludan. Baket? Binagbagaanka idin, ngem dika dimngeg kaniak. Diak ninamnama a mapatayko ni Tata Goryo. Awanen ti maaramidanta. Indarumnakan. Isu nga ikarum ti nagbasolam. Ilakok aminen a luganko, ta pumanawakon ditoy Pilipinas. Alaendakon dagiti annakko idiay abroad. Ket idiayen ti pagnaedak. Madam. Ket no kayatmo, gatangemon ti imanmanehom a jeep. Ma'am, awan ti pagbayadko. Saanko met a gulpi a singiren. Uray hulogam iti binulan. Agpayso, madam. Wen, itedmonton iti katalekko ti pagbayadmo. Ta isu ti pangitalkak iti balay a mapanawak ditoy Pilipinas. Sige, madam. Kayatko. Ket agyamanak unay. Talaga a naayat unay ti Dios, lakay. Wen, Mina, baket. Dagitoyen ti bunga ti kinaimbag nga immulmulata. Isu a dita agliway nga agyaman iti Dios kadagiti kinaimbag nga ipapaayna kadatayo. Wen, baket. Ket itultuloyta latta ti agaramid iti nasayaat. Agyamanak ta simmarungkarka ditoy pagbaludan, Pare Gino. Kumustaka metten, pare? Kastoy. Kanayon nga agladingit. Pasaray agsangitak no malagipko ti pamiliak. Agkararagka. Kumpetka iti namarsua. Ta isu ti numero uno a makatulong kenka, pare. Wen, Gino. Kasta ti ar-aramidak itan. No apay met ngamin a naaramidko ti kasdiay. Apalamka. Ngamin, nawayaka la ngaruden. Naragsakka pay. Ta kaduam a kanayon ti sibubukel a pamiliam. Apalamka, pare. Dika mapukawan iti namnama. Addanto pay gundawaymo. Ken adda manen gundawaymo nga agbalbaliw. Ket no maikkanka manen iti gundaway a makaruar ditoy pagbaludan, ipamaysamton ti agbalbaliw, Pare Dino. No nagbasolka ket naikkanka iti gundaway a mangilinteg iti nagbasolam, ipasnekmo ti agbalbaliw ket dimon sublian ti sigud nga aramidmo. Bueno, gagayyem, ditan ti nagibusan ti pakasaritaan ditoy dramatayo, Biag ti Tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Jenna Almoite. Agyamankami.